Mae dietegwyr yn weithwyr proffesiynol, helaeth ei hyfforddiant sy'n fedrus wrth asesu, gwneud diagnosis a reoli cyflyrau maethol. Mae dietegydd pediatrig yn cwblhau hyfforddiant ôl-raddedig ychwanegol i arbenigo mewn iechyd maethol a lles babanod plant a phobl ifanc. Rydym yn cydweithio ag ystod o weithwyr gofal iechyd proffesiynol eraill a gofalwyr i wneud y gorau o iechyd, twf a datblygiad eich plentyn, ofyn paramedrau ei gyflwr penodol. Rôl y dietegydd pediatrig yw gynghori maes digonol a phriodol ar gyfer babanod, plant a phobl ifanc. Rydym yn ystyried anghenion amrywiol y boblogaeth o ran oedran, cam datblygiadol, dynameg deuluol, eithnegrwydd a priodau crefyddol. Rydym yn gwneud hyn trwy asesu gofynion maethol eich plentyn, faint o fwyd a hylif mae'n ei gael, bwydo a chyflwr meddygol yn ogystal â'i dwf. Rydym yn arbenigo mewn trosi gofynion unigol hyn i arferion neu gyfundrefnau dietegol a bwyda ymarferol. Ynghlwm Taff Morganog rydym yn gofalu am blant ag amrywiaeth o gyflyrau iechyd, gan gynnwys fibrosis cystig, maethygaeth newydd-enedigol, diabetes, alergeddau, gastroenteroleg yn ogystal ag anhawsterau bwyda cymles. Rydym yn cynnig gwasanaethau yn y wardiau plant, clinigau cleifion yn allanol, cartrefi ac mewn ysgolion. Rydym hefyd yn cynnal nifer o sesiynau addysg grŵp. Fel dietegwyr pediatrig, rydym hefyd yn ymwneud â datblygu polisïau a chynllawiau lleol a chynadlaethol. Yn y pen draw, rydym yn gweithio gyda theuluodd a bob amser yn rhoi plentyn yng nghanol ei gofal.